أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل من حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ الإمام أبي حامد الغزالي، وإلى روح قطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي طيفور بن عيسى، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، الشيخ مولانا محمد رشاد البنجري، الشيخ حاجي محمد كاشف أنور بن حاجي إسماعيل البنجري، الشيخ إحسان جامبيز، الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، الشيخ محمد عيني بن حاجي علي، وإلى روح الشيخ بجوري بن مسعود، الشيخ أحمد، وإلى روح الشيخ شعراني عبدان، الشيخ شعراني عارف، الشيخ سلمان وليا، الشيخ شكر، وإلى روح والدينا ومشايخنا ومعلمينا أجمعين، وإلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وأهل بلدتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukrulillah. Senantiasa kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala salawat serta salam. Semoga selalu Allah curahkan untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. ولقد صدق من قال إذا لم تقو على قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك مكبول قد كبلتك خطيئتك فهذه هذه. Dan sungguh benarlah seseorang yang berkata, apabila tiada kamu mampu atas sembahyang malam, beribadah di waktu malam, dan berpuasa di waktu siang, maka ketahuilah bahwasanya engkau terikat, sungguh mengikat akan engkau oleh dosa engkau. Maka ini adalah ini, artinya ini pembicaraan penting ini. Nah, ujar urang ini, Fudail bin Iyad, seorang wali Allah Ta'ala, baucap, apabila jar sidin engkau kada kawa baibadah malam, sumbahyang magrib, isya kada kawa manggawi, kuler, sumbahyang tahajud makinnya ai, sanunuh bangun bakamih banar ai. Imbah bakamih, baasa pulang. Jaka nang di ranjang di higa, WC di higa ranjang, dihiringakan sadikit, cur ai lagi. Atau di higa jandila kaitu nah. Saking kakukulirannya bakamih. Siang kada kawa puasa jua, malam kada kawa baibadah. Itu apa sababnya? Katahuilah bahwasanya engkau terikat, sungguh mengikat akan dikau oleh dosa engkau. Nah, marga dosa balum bataubat, jadi Tuhan kada mambari taufik untuk baibadah. Kada dibari Tuhan tikit masuk surga. Kan ibadah tu kan tikit masuk surga. Kanapa jadi kada dijurung Tuhan? Karana dusa. Nah, jadi dusa tu sangat marugiakan. mahalangi kita beibadah. Siang kada kawa puasa, padahal awak kadang ganal haja. Mun disuruh maangkat banih sakarung dua karung dilawannya haja. Dilawannya haja. Bukah kah dilawannya haja. Disuruh puasa maka kada tahan. Itu marga dusa ta, marga dusa. Sumbahyang tahajud parai, puasa kada kawa, itu dusa. Nah, jadi panting banar kita ini minta ampun lawan Tuhan supaya Tuhan maampuni dosa-dosa kita barataan. Nah. Wasani minal amraini innama talzamuka taubatu lituqbala minka ibadatuka. Yang kedua dari dua perkara. Perkara nang pertama samalam, dosa ini, akibat dari dosa ini Tuhan kada mambari taufik untuk baamal ibadah. Nah, jadi kada kawa haja baibadah tu. Baca Quran kada tabaca lagi, Dalail Burdah kada tabacai lagi, sumbayang duha tinggal kenangan, sumbayang tahajud tinggal cerita. Nah, Qurannya bagagat, dalail bakulat, tasbihnya pagat. Kalau bilang apa ini, kada tahu urusan baibadah lagi. Jauh mutalaah kada tabaca lagi kitab. Basusun ai kitab di lamari. Cuma bakunci lamarinya, kuncinya hilang takipai. Itu marga dusa jua ta. Jadi kada kawa mutalaah lagi, kada tabaca lagi kitab. Nah, itu lantaran dosa nang maikat batis kita. Lalu jaka urang bajalan tu batis taikat, kada kawa bukah ai. Nah, kada kawa bukah. Yang kedua, nah, hanya sanya talzamuka, penting, penting akan engkau bertaubat supaya diterima dari engkau akan ibadah engkau. Nah, pentingnya bataubat supaya ibadah ditarima. Jaka urang badagang tu payu, ditarima ibadah tu payu, lamunnya payu dapat duit. Lamun ibadah ditarima, dibayar Tuhan. Nah, babayarannya surga. Surga bayarannya, pahala bayarannya. Nah, Tuhan manarima ini kada langsung manarima, harus bataubat dahulu. Nah, si kitanya. Munnya sabalum bamaulitan tih, musti ada istighfar dulu dibaca, minta ampun dulu lawan Tuhan. Urang handak mambaca dalail kah, ada istighfarnya dahulu. Urang handak kamat bahanu, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim." Minta ampun, bataubat dulu lawan Tuhan, supaya sumbayang nang cagar digawi ini ditarima Tuhan. Urang handak nikah tu bahanu, iringakan ja pangulu. Ngintu aja lah. Astaghfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Nah, yam ja pangulu ini. Jauh bataubat, mambaca istighfar haja salah. Uma. Kada balajar aja pangulu ikam. Ulun jar balajar manarimanya haja. Ulun tarima nikahnya itu haja. Istighfarnya kada sampat balajar. Iyam ja pangulu. Pabila ikam baistighfar ja pangulu. Pabila kah ya jar paampihan. Astagfirullahalazim. Tasalah mamilih laki am nang ini. Tasalah mamilih laki nih, kaya apa? Makanya kada kawa kada. Kada kawa kada ditarusakan. Maka bemik kalau kan ini iringi astagfirullahalazim. Astagfirullah. Nah, astagfirullah pulang. Salah aja. Sahadat ya, iringi dulu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asa dua ala, nah, asa dua kaya apa? Asa dua. Ikung haja jar pangulu, jangan langsung dua ikam. Dijinjit mintuha banar ai. Jangan asa dua, asa dua ngitu. Asyhadu, asadu, nah. Asyhadu, asadu. Nah, yam dah. Tamulai gugup nih nang cagar jadi anu, bisa nang ulun tarima manikahi pangulu jar nah ya, jar pangulu aku babini sudah, jangan mangawini aku ikam. Apa kita sama lajuk nang ini. Inya camuh am. Nah, itu camuh lah, gara-gara dosa jadi camuh tuh. Kan nikah tuh sunnah Nabi, ibadah berarti nikah tuh. Kanapa jadi tapuntal-puntal ijab kabulnya? Baistighfar dulu, istighfarnya haja tasalah am. Kayasian banar. Nah, jadi ditatar dulu orang nang nikah tuh, sahadatnya dulu dilajari, istighfarnya. Jadi kena sudah tampil, tinggal anu aja lagi, latihan dulu di rumah baca istighfar. Batangah malaman ulun jar mahapali istighfar tadi, astagfirullah, mahapali istighfar batangah malaman. Bajambul haja bisa, hanyar. Iya, baca istighfar kada bisa. Nah, itu mun nang alim tuh ada di acara orang banikahan itu, nah, ada nang alim, ada nang tahu di bacaan, bilang ganting maaritakan tuh, bah, jar orang, kayapa ini pangantinnya nang ini? Busia kada bisa bacaan mandi wajib, maka rancak tapakai cagarnya. Heeh. Apa ini marayon ini? Rancak tapakai, hanyar kayapa ini bilang menakutkan nang itu. Jadi bah, taliti sebelum balaki dulu, taliti sebelum balaki. Jangan maliti, bisa bausaha inya jar. Jadi kami tarimai langsung. Baik. Angkuhan bausaha haja kawin teh. Balalajaran dahulu, balajaran dahulu. Nah, jadi taubat tadi penting supaya ibadah ditarima Tuhan. Jadi kita sapala baibadat ditarima Tuhan, Pak. Fa inna rabbad daini la yaqbalul hadiyata. Wa dzalika anna taubata 'anil ma'asi wa irda'al khusumi fardun lazimun. Sesungguhnya rabbad daini, orang yang mahutangi, tidak menerima ia akan hadiah. Bermula yang demikian itu, bahwasanya bertaubat daripada segala maksiat dan meminta rila kepada musuh adalah kewajiban nang musti dilaksanakan, fardun lazimun. Wa ammatul ibadah, dan kabanyakan ibadah, allati taqsiduha, yang engkau kerjakan, yang engkau kehendaki akan dia, naflun, adalah hukumnya sunat. Fa kaifa yuqbalu minka tabarru'uka wad dainu 'alaika halun lam taqdihi. Bagaimana diterima daripada engkau hadiah engkau, sedangkan hutang engkau jatuh tempo belum engkau membayarnya. Nah, jadi kayak ini contohnya. Kita tahutang, kita tahutang lawan urang. Hutang kita ni wajib kita bayar lawan urang hari ini jua, malam ini jua, nah, kita wajib bayar hutang. Sakalinya maka kita bahadiah lawan urang itu tadi. Jar nang ampun, jar nang mahutangi kita, aku kada handak manarima hadiah ikam, ikam bayar hutang dulu nang panting lawan aku ni. Aku kada handak manarima hadiah kam tu. Nah, jadi hutang, jadi taubat. Jadi taubat itu ibarat hutang nang jatuh tempo, wajib segera dilaksanakan. Tahu-tahunya kita mangarja ibadah sunat, itu sifatnya hadiah. Tuhan managih lawan kita supaya kita bataubat. Hukumnya wajib taubat itu. Sakalinya kita maka manggawi ibadah sunat nang itu seperti bahadiah lawan Tuhan. Tuhan kada menerima, hutang dulu dibayari. Nah, itu. Ibadah sunat itu seperti hadiah. Hadiah tu sunat. Lamun kada bahadiah kada apa jua. Yang penting hutang dibayari. Apa hutangnya? Bataubat. Tu wajib. Bayar hutang wajib, bahadiah sunat, nang wajib dahulu diutamakan. Yuk, kita ni sumbayang tarawih wajib, sumbayang nisfu, salah, sumbayang tarawih sunat. Nah, sumbayang nisfu Sa'ban sunat. Sumbayang qobliyah ba'diyah sunat. Sumbayang tahajud sunat. Lamun kita cangkal manggawi tarawih, misalnya cangkal sumbayang nisfu Sa'ban, sumbayang tasbih, sumbayang hajat rajinan, sadangkan qadaan sumbayang masih ada, Nah, ini kada ditarima Tuhan, sumbahyang sunat kita kada ditarima Tuhan. Tuhan kada menerima. Biar samalaman sumbahyang sunat, lamun qadaan sumbahyang masih ada, balum bataubat, balum mengqada, Tuhan kada menerima. Han, lapah banar sumbahyang, tapi kada payu. Nah, jadi penting banar bataubat. Wa kaifa tatruku li ajlihil halala wal mubaha wa anta musirrun ala fi'lil mahzuri wal harami. Bagaimana kamu meninggalkan karena Allah yang halal ditinggalakan dan yang mubah ditinggalakan, walhal angkau terus-menerus mengerjakan nang dilarang dan yang diharamkan. Salah. Nang hakun ka maninggalakan nang halal, nang maninggal nang halal, halal hakun aja. Sumbahyang sunat ti mun kada tagawi kada papa. Nang kada bulih kada digawi, bataubat tu kada bulih kada digawi. Nah, ini misalnya hakun bacangkal-cangkal manggawi nang sunat, taubat nang wajib ditunda, ditunda, dikainaakan, salah itu gawian tu. Nah, itu. Tapi jar, aku sayang lamun sumbahyang tarawih tu sabulan, satahun sakali haja bulan puasa tu. Jadi sumbahyang tarawih tu bulan Ramadan hanyar tarawih. Hiih, mangqada jar kawa haja kaina-kaina. Nah, tasalah kita bapikir kaitu. Seandainya kada tarawih sabulanan tuh, kada masuk naraka. Kada masuk naraka. Tapi lamunnya sumbahyang nang lima waktu ini tatinggal, maka hukumnya wajib. Arti wajib itu apabila dikerjakan bapahala, ditinggalakan badusa. Badusa tu ancamannya siksa naraka. Kalau nang sunat, sunat itu digawi bapahala, lamun kada digawi kada badusa, artinya kada disiksa, kada masuk naraka. Kan? Jadi nang sunat tu kaina-kaina haja, nang wajib ni dulu nah disalasaiakan dulu. Nah, wajib diselesaikan. Sama puasa tu kaitu jua. Handak puasa anam, handak jar qadaan Ramadan, handak jua kaya apa am? Oh, Ramadan dulu diqada. Hanyar puasa anam, malapahnya jar. Pahanti puasa anam, amun lapah pahanti. Ya, tapi kawa haja pang digabung sakalinya. Kawa haja digabung. Jadi misalnya bibinian nih datang bulan 6 hari. Jadi pas bulan Syawal, puasa Ramadan lalu niatnya saja aku puasa isuk hari, qadaan Ramadan karena Allah Ta'ala dan puasa Syawal, ayo kawa haja digabung kaitu. Tapi niat utamanya, niat utamanya mengqada puasa Ramadan. Nah, gitu. Jangan dipaling, aku puasa sunat, puasa Syawal isuk dan mengqada. Nah, tapaling urang nang wajib didahuluakan niatnya. Nya lamun kita tu puasa di bulan Syawal, ya puasa Syawal jua ngarannya. Mun 6 hari, puasa anam sambatannya. Mun 5 hari haja, puasa lima. Nya kada dapat pang pahala, kada kaya anam. Wa kaifa tunajihi wa tad'uhu wa tusni alaihi wa huwa wal iyadzu billah alaika ghadbanu. Bagaimana engkau munajat kepada Allah, engkau berdoa kepada Allah, engkau memuji atas Allah, sedangkan Allah, naudzubillah min dzalik, sarik, marah atas engkau. Kawajiban nang disuruh Tuhan yaitu bataubat kada hakun, maka cangkal manggawi nang sunat, Tuhan sarik. Jadi bukan hanya Tuhan kada menerima, di samping kada menerima, Tuhan sarik. Nah ini, mau Tuhan sarik lah. Biar nang 1000 rakaat sumbahyang sahari, amun Tuhan sarik, kada baguna. Nah. Nah, jadi kita jangan sampai tapangaruh pandiran urang nang misalnya sumbahyang tarawih ja satahun sakali haja. Bujur ai, lamun nang fardu-fardu, nang wajib-wajib sudah diqadha, hanyar kita manyapalaakan sumbahyang tarawih, sumbahyang tasbih, sumbahyang hajat, sumbahyang witir, sumbahyang tahajud. Lamun nang wajib tunai, sama manutup aurat tu kaitu jua. Menutup aurat nang wajib dulu ditukupi, hanyar manutupi kapala. Ini misalnya kapala ditukupi lawan kakamban, tapi susu babukaan itu. Iih, itu berbahaya itu. Ih, rusak acara jadinya nang itu. Tuha jua jar inya, tuha kah anum kah, aurat tu tetap haja aurat. Iih. Wah, anunya aku tuha jua jar. Nang tuha ni nang tuha jua kalau handak kah. Fahadza zahiruha. Fahadza zahiru halil usatil musirrin alal ma'siyati wallahul musta'an. Inilah nyata keadaan orang-orang maksiat yang mangakali, yang terus-menerus atas maksiatnya. Kaini ja sidin sudah kondisinya wahini tah. Banyak banar lagi dusa tuh nang parlu ditaubati, maka rajinan mangarjakan nang sunat. Itu jauh Tuhan manarima, malah Tuhan sarik. Tulakan misalnya kita ziarahan, ziarah hukumnya sunat, sakalinya sumbahyang tatinggalakan, nah, badusa ngitu. Itu ngarannya bahujung sajampal, rugi saringgit. Nah, kada tahu am kakanakan. Nang sunat digawi, tapi nang wajib ditinggalakan, itu ngarannya bahujung sajampal, rugi saringgit. Sajampal tu sarupiah, saringgit tu 2 rupiah satangah. Nah, jadi bahujung sarupiah, rugi 2 rupiah satangah, 2,5 rupiah. Itu kada jadi bahujung ai. Jaka umpamanya bahujung 1.000, rugi 2.500. Itu kada bahujung. Nah, itu. Biar niatan handak dapat berkat ja, dapat berkat. Tapi nang Tuhan sarik kada beberkat jadinya. Kada berkat jadinya. Nah, jadi kita perlu dulu bailmu, imbah itu bataubat pulang kaytu nah. Inya urang bailmu tu kada tantu kawa mamakai. Nah, urang bailmu tu kada tantu kawa mamakai. Abu Jahal. Nah, tahu lah pian Abu Jahal. Abu Jahal tu bahasa kitanya bapa kebodohan, bapa kajahilan. Asalnya galarnya tu Abul Hakam, bapa kebijaksanaan. Urang-urang di Makkah tu lamunnya ada masalah, minta pandapat lawan Abul Hakam tadi, ya Abu Jahal. Akhirnya maka baganti galar jadi Abu Jahal, bapa kajahilan, bapa kabodohan. Abu Jahal nih. Abu Jahal tu ditakuni kawannya waktu baduduaan, ujar kawannya, "Kayapa manurut ikam Nabi Muhammad tu nah, pandapat ikam kayapa Abu Jahal? Kita ni tampulu baduduaan nah. Heeh. Cuma nang saaslinya nah, kayapa nah?" Inya mangaku rasul, manurut ikam kayapa Abu Jahal? Ujar Abu Jahal, Muhammad itu mulai lagi halus sampai dewasa kada suah bakaramput. Nah, anta nang aslinya mangakuinya. Mangakui. Jadi kayapa? Rasul lah kada kayanya tu. Nah, mulai lagi halus sampai ka tuha kada bisa bakaramput. Artinya kan mun sidin mangaku rasul pasti banar. Nah, ujar kawan pulang, kanapa ikam tahu haja? Han, tahu haja kalo, tapi kanapa kada maasi? Nah, makanya urang tahu ni kadang kada mamakai jua. Abu Jahal ni tahu Nabi itu, Nabi Muhammad tu rasul, kanapa kada baiman? Urang punya tahu tu saurang nomor satu baimannya. Ujar Abu Jahal, tahu lah coba ini kisahnya. Sukunya Muhammad itu menjadi maurusi Baitullah, membersihi Baitullah, maurus air Zam-Zam, itu gawian nang terhormat itu. Nah, sukuku, sukunya aku, jar Abu Jahal, kaitu jua, sama maurus Ka'bah Baitullah tu jua. Nah, suku aku dan suku Muhammad itu mulai bahari basaing, indah kalah. Nah, saat ini di suku Muhammad itu kaluar seorang nabi dan rasul. Lamunnya aku baiman, berarti Aku nang mulai bahari basaing lawan buhannya tu nah, aku tunduk lawan Muhammad, berarti aku bakalah lawan Muhammad, kada ku parlu. Nah, gengsi ngarannya. Aneh tu ta. Jadi biar masuk naraka dihantainya haja, asa jangan baiman. Ha, Abu Jahal kalo bapa kebuduhan, bahasa kampungnya hungang nang itu ti. Oh, coba jaka basyahadat masuk surga. Nih, maasiakan hati gingsi, maasiakan sumbung, maka hakun masuk naraka. Kalo itu ti lagi bahasa kampungnya Abu Jahal tu. Nya bahasa kita tuh kasar kalo tu lah, tapi nya kan bahasa Arab. Abu tu bahasa Arab, Jahal bahasa Arab. Nah. Kan asalnya Abul Hakam, bapa nang bijaksana, bapa nang pintar cerdas, tabalik ngitu tih. Ngitu tih han kan. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini, jangankan sahabat sidin nang baiman tu mangakui, musuh bubuyutan tu Abu Jahal maakui bahwa Nabi Muhammad tu dasar urang nang istimewa. Nah. Tapi karena sombong ada di dalam hatinya, inya kada mau percaya, kada mau maakui. Kada mau maakui. Padahal ujar Sayyidina Ali, "Man ra'ahu badihatan habahu." Siapa melihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habahu, segan, katakutanan melihat, karena wibawa Nabi itu luar biasa. Tapi waman khalatahu ma'rifatan ahabbah. Siapa mau berkumpul dengan Rasulullah, mau baparak lawan Rasulullah, mau berkenalan dengan Rasulullah, pasti menyukai, pasti mengagumi lawan Rasulullah tuh. Tapi nyatanya Abu Jahal malah makin memusuhi lawan Nabi. Kanapa? Padahal Nabi tu kada baisi cacat. Nabi tu khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Nabi tu kada baisi kakurangan. Mulai ujung rambut sampai ujung kaki bagus, bungas. Bahkan bukan hanya pambungasnya di zaman sidin, mulai zaman Nabi Adam tuh sampai hari kiamat, Nabi kita pambungasnya. Bukan hanya awak nang bungas, bukan hanya rupa nang, awak din bagus, tingginya jar pancau kada, randah kada, sadang. Lamun Nabi batu bajalan batatai urang nang pancau, urang ni pancau batatai lawan Nabi. Nah, urang tu tatinggi Nabi. Tapi lamunnya Nabi bajalan lawan urang nang randah, urang tu kada kalihatan randah lawan Nabi. Nah, bisa maimbangi awak sidin tu model kaya kawa turun naik kaitu nah. Jadi sahabat-sahabat nang tinggi bakawan Nabi kada supan, nya tatinggi Nabi. Sahabat nang awaknya randah bakawan lawan Nabi, bajalan lawan Nabi, kada talihat randah karena Nabi bisa maatur tinggi badan ini nah. Han, hibat kalo Nabi kita tu. Lamak kada Nabi, kurus kada. Nah. Kulit sidin putih bacampur kamerah-merahan. Itu warna kulit nang paling bagus mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, itu warna kulit nang putih kamerah-merahan. Kaya kulit siapa jar, kadada sasamaannya. Kalau apalagi mahayal, ajin jar sidin alergi jadi pina putih. Kada. Kada ada, kada ada. Bersih kulit sidin. Bersih. Nah, mata apa, hidung sidin itu mancung seperti huruf alif. Kaning Nabi itu melengkung seperti huruf nun. Bibir Nabi kita itu bulat bagus seperti huruf mim. Nah. Awak Nabi tu harum banar. Lamun Nabi tu jar bakas lalu di jalan tu nah, tatinggal bau tu nah kaciuman. Jadi sahabat tu kada salang batakun, "Nabi jalan sini teh?" Kada usah, nya ada tatinggal bau awak sidin, ya tak? Paluh sidin tu nah dikumpulakan sahabat. Nah, sidin tu guring, guring bapaluhan, jadi tikar ni basah, dikarik. Nah, dibuat dalam botol. Tabangun Rasulullah, "Gasan apa?" jar Nabi. "Anu," jar, "paluh pian ini gasan manambah kaharuman minyak harum kami. Gasan manambah kaharuman minyak harum kami. Han, maharumi minyak harum, paluh. Coba paluh kita, hancur minyak harum dapat paluh. Kada kawa handak disariki Nabi tu, inya kadada celaannya. Ada sahabat Nabi, Utbah ngarannya, beisi bini ampat. Ampat beisi bini. Jadi nang bini kaampatnya ni basaing sasama madu nih. Rupanya kalau lah hikmah bamadu tu, bini tu rajinan badandan jadinya. Kira-kira aja pang. Nah, inya kan ada saingan. Mun nang bini kadada saingan ni, inya ringis-ringis ai. Amun ada saingan ni kan. Nah, ini kisahnya bini Utbah ni ampat. Ini kisah nyata nih, kada mandukung urang bamadu atau kadada. Ini kisah riwayat Nabi aja kita. Karena malam ini ada temanya Maulid Nabi, no. Bini sidin ampat. Jadi jar nang bini saurang bakisah dalam kitab tu, kami ni nah baampat dasanak salaki nih. Nya sama laki kan? Nah, dasanak salaki. Nah, kami ni basaing bahaharuman awak. Ngon. Inya kan lalakian tu lah munnya mancium bau awak bibinian ni harum, inya kan terpikat. Lalu makanya inya terterai gitu tah. Konslet tu pang pokoknya. Nah, tapi laki saurang ja nang konslet bagus haja. Mun laki urang nang konslet kalau saurang ini jangan am. Makanya kada boleh mangonsletakan laki urang. Tapi jar nang bini nang baampat ini, kami anu ai, wahai suami ai, kayapa haja minyak harum kami, inya urang Arab ni pian minyak harum tu kada mau nang murahan. Urang Arab ni minyak harum tu indunya. Oh, indunya tu pang, makanya munnya minyak harum tu lah nang kita nukar di Makkah tu nah, di tangan ni awit. Awit. Tapi sudah nang takala kita tu dicampur urang, karena iya nang hanyar mangusai di awak nah, dibawa bajalan kaluar rumah hilang dah bau tu. Jadi kada kawa teh. Nah, jadinya Arab ni soal minyak harum tu nya kada kawa babarang haja. Nya raja soal parfum minyak harum Arab ni bisa milih. Hidungnya tu pang lo mancung, jadi inya harat mamilih bau tu nah. Jadi jar nang bini ni, wahai suamiku Utbah, kami sampai ini bingung nah, sampian ini awak jadi harum banar ini minyak harum apa, sedangkan pian kada beisi minyak harum. Kan bini ni tahu pakakas laki kadada minyak harum, tapi harum pian ini datang di mana? Nah, jar Utbah, aku mangisahakan nah. Bahari lagi aku bujang, awakku ni gatalan, alergi. Nah, dokter kulit kadada lagi zaman ngitu. Biar ada aja tuh, ke mana mencari. Lalu aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku bapadah, Rasulullah, ulun ni gatalan, alergi, awak ulun ni nah gatal haja nah. Maka luka digaru. Tulungi ulun, jar Nabi, pacul baju kam. Pacul baju. Kupacul sidin bajuku. Nah, imbah itu sidin Rasulullah tu nah tangan sidin ni nah diludahi sidin, cuh, cuh. Nah, disapuakan Nabi ke awakku. Nah, ke awakku. Imbah disapuakan Nabi, jar sidin, hilang kulitku langsung bersih, ampih alergi, ampih gatalan barasih, dan harum. Ni ya nang ikam cium ni nah, itu bakas liur sidin takana awakku. Han, maka urang babini ampat tu rancak mandi wajib. Kira-kira haja jua pang lah. Kira-kira haja jua pang. Kira bicara kada bapangalaman nih. Mun bini ampat tu kan tarancak pada bini saikung. Kan kaya itu tuh secara akal aja tuh. Ya. Han, maka kada hilang dibawa mandi ni nah. Mulai aku bujang sampai hari ini nah babini ampat. Han, liur Nabi itu nah harum. Jadi mana jadi ubat, mana jadi parfum. Kaya apa ta? Subhanallah, luar biasa. Untungnya lah sahabat nang batamuan Rasulullah tuh untung benar. Yo, sumbahyang imamnya siapa? Sahabat tuh Rasulullah. Munnya badoa siapa nang membaca doanya? Rasulullah. Munnya basalaman lawan siapa? Lawan Rasulullah. Lamunnya garing minta banyu kalah siapa? Kalah Rasulullah. Saban baisukan, saban baisukan urang-urang nang pambantu-pambantu nang urang nih bisi pambantu di rumah saban baisukan mambawa banyu nah imbah subuh. Nya imbah subuh Nabi turun di masigit, banyu kaini nah kaina Kadang diminum Nabi, maambil berkat, minta minumakan. Kadang kana dicalap sidin tangan ka banyu kaitu nah. Bahanu Nabi batimuas, banyunya ni gugur ka sini. Maambil berkah. Han, untungnya sahabat. Kayapa kada paibadat sahabat? Kayapa kada barasih hati? Basalaman, tangan Rasulullah dicium. Nang diminum banyu bakas awak Rasulullah, bakas liur Rasulullah nang diminum. Baamin, badua, nang mambaca doa Rasulullah, pasti kabul dah mun Rasulullah nang mandoa. Kayapa? Saruan makan taimbai Rasulullah. Bapandir lawan Rasulullah. Balalajaran gurunya siapa? Rasulullah. Kayapa kada paham mun Rasulullah nang malajari? Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah tu angkuh sadikit lambat paingatan, angkuh sadikit pambabal, ujar sidin. Sidin tawadu banar ai. Bapadah ulun Rasulullah, anu, kada tapi kawa mahapali hadis-hadis pian nang pian lajarakan tu nah, banu ulun lupa, ulun lupa. Nah, kayapa supaya ingat? Ujar Nabi, urak anu kain di mukaku ni nah. Urak ai kain, kaitu Nabi manyuruh. Nah, imbah tuntung balajaran lawan Rasulullah, kain tu diragap sidin, diragap sidin ka awak kaitu nah. Nah, mudil kaya hadis Nabi tu barikit di kain tuh, mudilnya tuh dilikapakan ka awak, ka dada, masuk ka dada, hafal sampai 1000 labih hadis Nabi hafal Abu Hurairah tuh. Oh, luar biasa. Labih 1000, 1000 tuh pasti labih. Han kayapa? Nya Rasulullah gurunya, alim dia sahabat barataan. Kadada bakitab-kitab nang kaya urang main hafalannya, Quran tuh main hafal haja. Oh, hadis dihafal samuaan dalam kapala haja nah. Han untungnya sahabat. Ujar Nabi, "Janganlah kalian menghina-hina sahabatku," jar Nabi. Nya urang wahini ada nang mahina sahabat, ada nang mahina Siti Aisyah, ada nang mahina Sayyidina Abu Bakar, urang wahini tah. Ada nang mahina, pokoknya sahabat Nabi dihina, diwarahakan. Nabi sudah mamadahakan, "Jangan mahina-hina sahabatku lah," jar Nabi. Tahulah jar Nabi, seandainya kalian jar Nabi, nah, basidakah, basidakah amas nang kaya gunung Uhud, amas tu bisi kaya gunung Uhud, ganal. Nah, itu pahalanya jar Nabi kada saimbang lawan sadakah sahabatku satangah litar. Ini sahabat Nabi nih basadakah baras misalnya satangah litar, kita basidakah amas nang kaya gunung Uhud ganalnya, pahalanya kalah itu dapat sadakah sahabat nang satangah litar itu nah. Hon, ganalnya pahala sahabat itu karena sajaman lawan Rasulullah. Tahu lah pian Gunung Uhud tu? Gunung Uhud tu panjangnya 7 pal labih. Mulai Parigi ka Rantau tu 4 palan haja. Harus ka Dulang situ mangalahan dulu. Ngaran 7 pal ka mana tuh? Ka Dulang, ka Bitahan, ka mana kah? Itu panjangnya. Libarnya 3 pal. Tingginya sapal. Gunung Uhud tu sing ganalan. Baratnya pian tahu lah, 40 miliar ton. Itu rupanya ada nang rajinan mahitung itu. Nya wahini kan zaman canggih sudah, panjangnya, libarnya, tinggi, sampai beratnya itu nah dihitung urang. Perkiraan aja pang, cuma artinya ada gambaran dah, walaupun kada, mungkin kada pasti banar, 45 miliar ton. Saton tuh berapa kilo? Hah? 1000 kilo lah saton lah. Berarti 45.000 kilo. Kayak itulah. 40, kada miliar, 45 miliar ton. Habis nolnya manulis. Han, saitu ukuran amas, amas wahini, amas wahini sagram anggaplah berapa. Katalah kada bajual amas pang nah. Anggaplah misalnya 1500 aja misalnya amas tuh. Kali 40 miliar ton, puy. Maka kada sama, maka masih taganal pahala sahabat basidakah satangah litar. Harat banar sahabat tu pahalanya. Han untungnya. Jadi kita ni mencintai Rasulullah, mencintai sahabat Rasulullah karena kita jauh banar amal ibadah lawan bubuhan sidin ngitu. Makanya kita maadakan maulid Nabi, kadang bamakanan, ada nang dimakani, pinanya ada pang nya Guru Salim teh madahan teh. Ada nang dimakani jar. Mun kaya itu jar ulun, ulun bacaakan padilatnya nah lah. Padilatnya nih. Ujar wali Allah Ta'ala nang bangaran Ma'ruf Al-Karkhi. Langsung artinya aja, ini bahasa Arab. Siapa saja yang menyiapkan makanan untuk maulid Nabi dan ia mengumpulakan kakawanan, saudara-saudara dikumpulakan, dan ia menyalakan lampu dan memakai baju nang bagus dan memakai harum-haruman karena memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kumpulakan kena hari kiamat bersama para nabi. Han. Iyo. Liwar kada ruginya mangaluarakan duit gasan bamakanan tu, liwar kada rugi. Takumpul nabi, nabi di surga di neraka kah? Nyata banar di surga, kadanya ada di neraka nabi. Ada urusan di neraka situ. Mun kaitu jar kami kada sumbahyang lagi tu. Nah, handak ampih ha, handak kada jadi ya ka surga. Ini kan tiket nah, nih jar urang. Isuk pian pa ai anu ka Surabaya, ini tiketnya nah. Sakalinya, aku jar dapat tiket nih kawa tuh malandau kaina isuk. Hah? Kada jadi ka Surabaya tuh ha? Maka disuruh ti isuk jam 7 sudah ada di lapangan. Jadi pian tulak mulai parigi sini kena pukul 3. Ini tiketnya nah kami tukarakan sudah ka Surabaya. Oh, aku jar kaya itu, aku jar malandau haja kena isuk nah. Nyata jua ka Surabaya sudah. Bukan begitu. Justru ada tiket ini nah dijaga bujur-bujur. Sumbayang bujur-bujur, baibadat bujur-bujur, menuntut ilmu bujur-bujur, kaina tiketnya hangus. Hangus tiketnya. Mun sudah dapat tiket nih, mun anu pukul 2 tuh bangun am sudah, mandi sudah. Jangan guring baasa lagi, kalau pina pukul 5 bangunnya, kada jadi ka Surabaya am. Hangus tiket nih nah. Nah, ini nih, jadi ingatan itu, itu penting. Jadi am sudah, oh alhamdulillah jar aku jar maumpatakan gulanya, barasnya, atau umpat maumpatakan tanaganya. Ayo, jaga tiket masuk surga dijaga. Barang siapa pulang mambacaakan sejarah Nabi, maulid Nabi, di atas uyah atau gandum atau makanan dibacaakan, nah, beberkat makanan itu. Nah, Allah ampuni urang nang mamakan makanan itu. Nah, jadi ini ada bungkusan nah, jangan kada dimakan ta. Walau sakakanyangnya. Nah, tulisannya diampuni Tuhan dosa. Han. Sasuap ha misalnya maambil berkah, berkah Rasulullah. Nah, barang siapa pulang dibacakan di banyu maulid Nabi. Nah, kisah Nabi kan tadi bamaulidan. Makanya ulun baurang mancucuk ti nah. Iya, yang tahu sudah. Cagar kisah maulid Nabi dikisahakan. Diminum banyu tadi nah, jar 1000 cahaya dan rahmat masuk ke dalam hati orang itu. Jadi panarang hati. Nah, parlu banar nih, apalagi kakanakan nang cagar sakulah mangaji inya. Nang tuhanya gin maminum jam, jangan kakanakan. Iya. Apabila pulang duit, artinya ada duit begantung artinya di rumah-rumah tuh lah. Nah, itu ada jua kalabihannya. Duit nang dibacaakan di situ maulid Nabi, ada duit. Nah, itu duit itu ja beberkah. Dan urang nang maingkuti duit itu kada pakir selama jadi papikat duit ngitu. Nah, ya, ditaruhi aja tuh duitnya. Handak dibariakan ka lain, siapakan pulang duit baasa. Nah, itu. Kan ada fadilatnya, ada jadi papikat. Nah, ujar Imam Sari As-Saqati pulang, wali Allah Ta'ala jua, barang siapa mandatangi tampat nang dibacakan maulid Nabi, bulan maulid kah kada kah sama haja ini, kada nang salang bulan mulud pang. Bulan maulid kah kada kah, urang bamaulidan di situ. Nah, kita datang, maka urang itu jar manuju taman surga. Kenapa? Karena inya itu datang ke acara maulid pasti di hati ada cinta lawan Nabi. Jakanya sarik lawan Nabi, kadanya hakun nah datang ka situ, malah dimusuhinya. Urang bamaulidan tu bid'ah ja, sasat ja. Sasat kaya apa? Ih, barang sasat. Urang cinta lawan Nabi. Nah, ujar Nabi, siapa cinta lawan aku, bersama aku dalam surga. Nah, dapat tiket ka surga pulang kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur banar, umur panjang, awak sihat, ya kalo kawa hadir kalo, syukur banar. Syukur banar. Han, dosa diampuni tadi nah, jadi panarang hati. Makanan minuman tadi pulang diampuni Tuhan nang memakan itu tadi. Nah, nah, itu di antara kelebihannya orang membaca maulid. Maka di kita di sini setiap malam Selasa ada aja maulid dibaca. Nah, alhamdulillah. Kada nang musti bulan maulid aja tah. Nah, kemudian fa in qulta, nah sini aja wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga Firdaus tanpa hisab. Mudahan kita barataan, keluarga kita, guru kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat, diberi Allah Ta'ala, mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dijadikan Allah menjadi orang yang bertakwa, beriman sempurna, dijauhkan dari segala bala musibah, disehatkan, diafiatkan badan kita barataan sehingga kita rajinan menuntut ilmu dan beramal ibadah, mudahan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya jami'an nas li yaumin la raiba fihi, innallaha la yukhliful mi'ad. Ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqazatan wa manama, warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran batinan fi afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna hubbika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salah hilap mohon maaf. Taqabbalallahu minkum.